Pamirsa, basa Indonesia janten pinaka basa resmi sané kaanggén ring panegaran Republik Indonesia. Nanging pawigunan basa Indonesia ring ruang publik durung, kautamayang yéning saihang sareng basa asing minakadi tatkala nganggén basa Inggris. Basa Indonesia ketah sampun kanggén olih krama, tur silih tunggil baga sané nganggén basa Indonesia inggih punika angga média. Pawigunan basa Indonesia ring média massa patut kaselehin, pinaka silih tunggil upaya sané sida kalaksanayang inggih punika ngamargiang panyeluan kabasaan majeng awak média. Tetujunnyané wantah antuk nincapang pangweruhan angga média sajeroning nulis gatra, sakadi wentuk miwah kruna sané patut kanggén. Panyeluan inucap janten ngrauhin narawaki akademisi sané sampun waged ring widang kabahasaan. Ring kala punika, Kepala Balai Bahasa Provinsi Bali, Toha Maksum maosang, pawigunan basa Indonesia kantos mangkin kakantenang durung kautamang yéning saihang antuk pawigunan basa asing ring ruang publik. Punika mawinan muatang pangweruhan antuk nelebang indiké punika. Toha Maksum ngaptiang mangda angga média prasida ngwentuk rasa éling sajeroning ngunggahang gatra majeng krama mangda teratur tur nganggén basa Indonesia sané pinih becik tur patut. Adapun tujuan kegiatan ini adalah untuk membangun kerja sama antara Balai Bahasa Provinsi Bali dan media yang ada di, khususnya yang ada di Kota Denpasar. Dan kerja sama seperti ini ke depan tentu harus terus dilakukan, mengingat bahwa bahasa Indonesia memiliki peran yang sangat penting, ya, dalam memperbaiki masyarakat Indonesia. Tapi ada hal-hal yang perlu kita lakukan kaitannya dengan pengembangan, apa namanya, bahasa Indonesia di media ini tentu harus, apa namanya, harus menaati protokol kesehatan. Jadi pesertanya memang harus kita batasi. Yang biasa kita lakukan pesertanya sampai dengan 100, kita bisa melakukan, ya, paling banyak 25. Kaptiang taler malarapan pangweruhan sané kicén majeng angga jurnalis, ngawinang basa sané kanggén sajeroning ngwedarang gatra sayan becik. Napi malih jurnalis kadadosang titi pangancan sajeroning ngicénin gatra majeng krama, tur sapisanan ngicénin pangweruhan majeng krama indik basa Indonesia sané patut tur becik. Ring Kita Bali TV.